Sanjana bahai tong, tai doctor rok tamo hwnwi saka kiya sai khna gari. Tabuk Sanjana hwnkhe iko doctor rok khe to baire o thangni hinwi lephai rwo ta, lephai rinani sao ta, hwnkhe chwng rang puisa kwrwi hinwi chwng tabuk thana phano chwng chukgwi maya kho ta sa thangno saka ta. Baira thangkhe hamnai da hinwi sa? Baire thangkhe hamnai hinwi sao, hwnkhe baire thangnani tak chwng thung thonta kwrwi tongkha, hwnkhe swkango chwng lukuni thwngno mankha, hwnkhe chwng bo oro tonglaima balokha ba kisa ayang thangwi chwng bo bai tongkha ta, hwnkhe abono tak twlangnani phano thonta kwrwi abono chini lukurok ba chini ADC ni montri jotono no kobogo koyo ang. Aboni sayo tei da cheraini baire rok twlangwi hamri twi mano, o sak songwi to sao ham. Mano baire twlangkha ino. Bomo hai ni bagwi rang nang, tai bwswk rang nango hwnwi sajak? Borok khe mwswk nango hwnwi saya, hwnkhe mwswk tonang aro khe motamoti bono khai bo, hwnkhe aro thangwi thanani, phainani, baro tei chanani, tongmani rok, atrok sao ta. Borok tlangnani hinsa? Bombay o tlangnani hinsa o. Bombay ni? Mane o Tata Hospital. Tata Hospital o borok tlangni hinwi sao. Aro rang rok to aswk nangya hinwi sao. Aswk nangya hinwi sao, thanani, chanani, tongnani to bahut nango. Hingke sir saka tei kaisa norok Kolkata tlangmano hinwi sao. Kolkata aro bo kisa doctor tongo. Hingke aro khai 15-20 lakh tei moto nango. Sao, sir sao, aro no sombhob ya. Hingke Tata Hospital o tlangdi Bombay o. Aboni saka, bo sao, sir sao, lephar tei tei ko tini khapari mano borok. Ado lephar no tlangna hingke ano jano di, saka. Bo sir abo? Dipankar sir. Oro cancer hospital ni? Acha, hingke obo, bomo hai, oro khe kunu tai wngliya hinwi da sa? Na, oro direct saka tini, iko thaching 2:30 rogo no sao hinwi, oro wngliya hinwi. Chwng manliya, norok baire o tlangnai hinwi. Takhuk joto lukurokni chubachu bomo hai mankha? Lukurokni chubachu to iko mankha 20-30 hajar moto. Manmani oro tongo, chao. Manayo. Lai sulai abo paijak no. Tabuk abono iko chini ADC ni montri jara tongnai ba MLA, MDC ni tabuk jara kwtal bachai phasoknai rok borokno bo ang kobogo. Kisa misa ano sahajyo rithok koi din ni bisingo bong sahajyo jodi mankhai ba ang phatsa langmano phataro ba ang borokno khulumo. Aboni bagwi bono ang kobo koyo. Borok kiya chubachu rikhe belai kaham kha. Rang simi rikhe na thang sogwi na borok borok tlangnani bagwi sahajyo nangwi tong norok? Borok to jara sinai nangmani to nango na abo to ek number tongo. Abo to ang bo sabo thaya sai maya abo jaga to sai mana nang. Jaga rok sai maya tang pai tlangnai ba. Sanjana ni obostha khe bahai tabuk? Bo belai da bari na kisa kisa sajakma rok komi? Sajakma rok abo komi o himaya, iko takhe mai rok tei miya bohok rok teibo khuliwi. Agini se teibo sakra agi to asugwi rogo yak rok thung kisa lara sara khaimani. Yak rok thungwi lara sara bo khaimani tabuk to. Iko hopung sapung khikai sudikai abo bamwi bolongna nango. Thaklap yang yakung jora twi pura phulijak. Saka hwnkhe ekdom ramjak thikung borok bekreng rok mane ekdom kwrak kwrak wngkha. Hwnkhe romwi twi sakai sajak ta. Abo hai. Tamo bomo hai operation da khaina nangan hinwi sa? Baira tlangkhai. Operation to, operation khaina nango. Operation ni bepar hwnkhe abo. O je Tata Hospital o, abo bo aro sanat jona bore eko doctor. Je sati thakima sai khnai ma. Obo bekreng bisingo se operation khaina nango. Sir. Hingke sir sao nok tlangna khe gari tlangdi. Nok lepha nana khe khna pan hading sa dan thakima. Khe no tabuk lukurokni kwbang kwbang chubachu nang tongo. Chubachu to belai khe nang tongo. Chwng o chini montri ba bubagra borokno bang koyo. Koiman bisingtwi to swkang rok nukha chini sir MLA chini phai thango. Tai to kephano phainai phaiya. Bo MLA phai thango. Ranjit MLA. Ye bo bai tini kok salaikha ang. Ang to kok saya ni bura kok sa tusu. Kok samani hai Sanjana ta hamwi thangkha hwnwi Facebook live bo rijak. Ar nok tamni bagwi tak kaisa phone khai tongsa hinwi bo o kok sao tini. Bo khe boro hamkha hinwi khna hwnba? Bo Facebook o nugo hinwi sao. Oh, khe norok tamni sasa? Je saka ta hai, bo atirok hamya, tei bari tongo hinwi samani, oro ang tini naimani nugo hinwi saka. Hingke norok nai nai di hinwi saka. Acha, khe tabuk paithak jora sabono khwnarnai nong khorang tabuk? Sabono khwnarnai bolte iko abono chini montri, MLA borokno chwng, chini Tripura ni montri phano ang jotono kobogo. Borok ano kisa jar jar khe chubachu rikho. Chubachu rikhe ang dating twlangmano aboni bagwi. Nongni para boro sing khamo? Para Khas Kolan. Khas Kolanpur. Nini bumung khai? Ani mung Devendra Debbarma.